day, another story time, guys. And if you're calling born, I'm Ladlova. I do story times on TikTok and also here on YouTube. I do story times, and if you enjoy these stories, if you want more of them, please make sure that you subscribe on this channel and comment. Video photos, comment and if you're this story, ndizobona ngoba wena usubscribe, ndizobona ngoba wena comment, and ngaleyo ndlela ndizoyazi uba uyathanda futhi ndize nezinye istory. Nasi ke istory namhlanje, guys. Ndisifumene ku-Anonymous ongibhalele uthi mina ndi-Anonymous ndikhulile nje kabuhlungu, ndikhulela kumakhaya a-different. Bendisuka kweli khaya ndiye kwelinye, ndiye kwelinye, ngoba kuthiwa eyam ifamily yatshaya phela nomlilo. Ndasindake mna njengosana ubona ndimncinci, bandikhupha ngefestire ke leyo yayinebhakla, bona bashiyeka ngaphakathi sabakwazi ukuphuma kuba bebadala. Kuthiwa ke batshaba phela, ndathathwa ke mna ngumakhelwane wandikhulisa njengomntanakhe. Uthi phofu loo nto leyo ndikhula nje andiyazi imfihlo, ndikhulela kweli khaya likamakhelwane ndicinga uba yifemeli yam. Uthi ndakhula kweli khaya ndikhuliswa kabuhlungu to a point yoba wonke umsebenzi walapha endlini ingathi ngumsebenzi wam, umntana lo kamakhelwane yena akenzi nto. Uthi andithethi ke xa seyiwinter kunetha, ndiwokha ndisiya esikolweni, izihlangu zam zazigqabhukile, zazingena amanzi. Uthi hayi ke ndandivele ndizikhulule, ndihambe ngeenyawo ngoba iikawusi zam nezihlangu zam zizawungenwa ngamanzi. Uthi ndandiwuvukuza umbethe ngenyawo mna ndiyotshona esikolweni, ndiwokha. Phofu ke ndandibona ugeli lo sekefikile esikolweni ngaphandle koba ndifike, ndiqonda uhambe nini njani. Ndaye ndayava ndayiqaphela uba okay uyanika imali loo nto uba makabambe imoto akhwela ahambe uyotshona esikolweni. Undandithi xa ndikhalaza kuthiwa ye akho nto ikhalazelayo, ndithi siyakondla sikwenzele yonke into into oyifunayo ngenye. Uthi ndakhula kwezo meko zithelo zimbi. Uthi phofu uThixo uyamangaza futhi nomhlaba uyamangaza, ngoba esikolweni yayinzima wayesimart. Futhi ndandizixelela uba ndiza kuzikhupha kule ntlupheko, ndiza kuyikhupha futhi nefemeli yam. Umntu ndingabazi baba yofemeli yam. Uthi sakhula nosista wam sikhula kabuhlungu phofu mna, yena ekhula kamnandi. Uthi wesithi umama xa ephakile ndithi xa ndijonge iipleti zabanye abantu nenyama eyam ayinanyama, ndazibomba kulo mzi andithandwa. Ndandingayiqondi, ndinga-understand uba kanjani, ngoba ndingumntana walapha ngumama ondizalayo nje lona, kutheni ndiphethe kanje. Uthi yayingathi mna ukutya lityala, ingathi ndigqiba igrosari nje kanje sitya mna. Uthi ndakhula kabuhlungu, intliziyo yam ibuhlungu, kodwa ndinawo laa mandla nelithemba loba malifunde. Uthi akho mntu ndixelelayo uba mna kusekhaya apha kwamakhelwane, lo mzi ndiwubonayo apha kusekhaya akho bantu, umzi watshawa phela. Uthi ndabona ngenye imini uba into eza kundisindisa kulo mzi kukuba ndibaleke. Andizazi uba ndiyaphi, ndiyabaleka qha. Uthi ngoba ubusuku obona le ndawo wonke umntu walala, ndaphakama mna ndavula umnyango slowly, ndaphuma ndabaleka ndahamba. Uthi ndibaleka apha elalini andizazi noba ndiyaphi. Ndithe ndisabaleka ndazodibana nomnye umntana ndibuza uba ndiyaphi na, ndathi andizazi ndifuna indawo yokulala qha into endiyaziweyo. Walaa mntana afana nangangibuza ebusuku kweli xesha, nam ngoku ndibona nje ndisuke eboyfriendini yam ndiyagoduka, but singahamba sobabini safike ndimxelele umama kwenzeke ntoni na. Uthi ndahamba ke naye lo mntana lapha ekuhlaleni, wafika ke wabiza umama wakhe, kamama wakhe eselelo, dada waphayana, wabaxelela yonke isituation ngam, babe sebendazi ke bani ngowakwabani na. Wathi umama waphayana ade akuphathe kabuhlungu nje umabani, yile nto yengumntanakhe. Ndethuka ndasiva nditshiswa ngumchamo uba uthetha ukuthini lo mama ke sitheni ngumntana kamabani. Wala mama iza phantsi ndihlalise phantsi ndikuxelele yonke inyani, ndiyaxelelanga yona yena. Uthi ke wandixelela yonke inyani uba ndifike njani mna ezusana, uba ndohlala kamabani kahle kahle andingowaphayana. Uthi ke wathi laa mama yabona laa mzi uphaa ngakwamabani, laa mzi uzindonga phaa umile uphelileyo, ungabonakala nobisi kwakukho umzi apho before likhaya lakho enyani. Well,
ngalaa nyaka uzalwa ngawo kwafika umlilo. Bathi abantu apha elalini buvutha, kwatsha ke kwatsha wonke umntu owayekhona. Wasinda wena ngoba wona lusana wakhutshwa ngefestile ngumama wakho, wasinda kanjalo ke. Uthi ndangaza nomngani bami ntoni mandike ntoni, uthi ndakhala ubusuku bonke ndicinga unoba ifemeli yam ibe njani, unoba bona bezandiphatha njani. Uthi ndandistresa nditomba ndiva ubuhlungu unoba mna eyam ifemeli imekho lapha ngendingaphethekanga kakuhle kanje nje. Uthi ke lo mama wandithembisa uba ndizandincedisa ndide emgqibelo grade 12 ndiphume ndiyoyunivesithi ndiyozifundela ndizikhuphe kuyo yonke le situation. Bendixelela uba eyona ndizandikhupha kule situation kuba mna ndifunde. Uthi ndenza njalo ke ndamamela. Yayindim ke lo ubusuku nemini ndifunda, nomntana walapho endiphatha kakuhle ndiphatha njengosister wakhe. Uthi well yena wayengafundi wahleka isikolo, kodwa loo nto yayingamenzi umama walapha andicapukele. Uthi ngaminazana ethile waphuma umama lapha nentombi yalapha baye etown beyothenga igrosari. Tata walapha ke xa ngoba besendibonile ezintombi endala futhi endibona uba ndiqine ngaleyo ndlela yoba angandibona ezumfazi wakhe. Uthi ndathi ndikorobha nje phantsi ntlina ndabona ngayo sinyuse lokho yam. Ndimbuza uba uyenzana na. Uthi kwathi tata walapha ndiyakondla ndiyanxibisa, ucinga uba yonke le nto ndenzela amahala. Uthi wazenzela ke umntu ayithandayo kum. Wathi ndingaxeleli mntu uba ndixelele abantu uza kundibulala futhi uza kundigxotha kwakhe ngapha koko. Uthi ndaqoma ndizawuthula ngoba andinayo enye option. Uthi uyabona lo mzinto ndihlele kuna ndihlele kamnandi, mama lapha emphethe kakuhle but engutata walapha. Uthi wayenza qho le nto zangayenzekanye. Uthi guys wafika to the point yoba zihambe iveki zihambe inyanga as found out uba pregnant. Xa utata walapha ke ba ukhulelwe, wacela utata walapha ke wayithatha kakuhle into loo leyo. Uthi hayibo ukhuleliswe ndim njani? Wathi njengangoku ndifuna uyikhuphe le lapha kwesisi sakho, ufuna ndimoshele ifemeli yam njengoba neyakhe ifemeli yafa. Uthi yayibuhlungu loo nto kum. Uthi hey ndikana noba ndizawuyaphi noba ndizawuya ekliniki ndithini. Uthi andizazi mna ezi zinto. Uthi ke mna zanithile utata wathi gqephethe iyeza, wathi yabona liyeza uzalisela nje ke bekanye zawuphuma lapha kuwe. Yes. Uthi utata lo besendonyenya ngandithandisisi kahle seke influencer nomfazi wakho uba mna ndimntana uziphethe kakubi mandihambe apha. Ekho umntu oyaziyo uba ndikhulelwe ngenxa yakhe. Uthi well kwangoDisemba kwafikela ixesha loba imizi kubekho imigidi kuphithizele kuthini. Uthi ndathathela yeza wayendinika lona azange ndilisele, ndalithatha ndalidibanisa nerectus leyo yobulala impuku, ndalimikisa nje kakuhle ndendiyazi uba ndizodlisa yena lo uzohamba apha emhlabeni. Uthi ke guys waplani uba uzomdlisa lo tata. Uthi ihlobo engandifuni ngalo la tata wayezafuna ukundibetha ngamanye amaxesha embuza lo mama uba ukwenzeni umntana akwazi ukuyichaza. Ulo mama endilwela ungathi ndingumntana wakhe engafuni uyibona into eyenziwa ngotata. Uthi ke sahamba ezifemeli sisiya emgidini kulo mzi kukho umgidi kuwo. Ndazixelela uba apha kulapho ndizomdlisa khona ngoba akazi uyazi uba yenziwe ngubaleka, akekho umntu ozawuyazi ngoba endlini izokwaziwa. Uthi kwafika kwixesha lophaka yandimke loo ngququzele endaweni yokuphakela ndizixelele uba ndizomphakela ndimthele ndimnike. Uthi ke ndandisendibona uba heyi ingathi ndizoba nayo itshantsi ngoba apha kwiipleti zazaziswa ngabantu abangoobhuti to abantu abangootata yayisitha abaphakayo nqomba andizoba nayo itshantsi kuyo tata lomdlisa le nto ndifuna ukumdlisa yona. Uthi until waza kum wandibethe exeni wathi heyi ucinga uba ndizawutyani ndimlibele kuma apha nje. Uthi ndathi ke matata ndizokuphakela ngoku, ndamphakela ke ndamthela. Uthi ndithe xa ndiphuma nepleyiti ndiyisa kuye wazi umfazi wakhe wathi hayi ntombazana ipleyiti iyaphi? Wathi ndiyisa kutata. Uthi ulambile wathi hayi sapha ndayisa ngokwam. Uthi wayithatha wayisa ngokwakhe. Uthi wayisa kumfazi wakhe wafika wamnika nakroba mna. Wahamba caba wohlala endaweni ethile apha emzini nje watyela kolo. Uthi ndalandela ndifuna ngoba otyela phi.
uthi ndambukela wayidla iplate uthi wayidla iplate wakhameka kukutya wavele watsahwa kukutya waphuma amagwebu ngomlomo negazi ndabe ndimbukele. Uthi wafa ndimbukele. Uthi kandibona ngathi ufile ngo ndakhala ndakhwaza abantu. Uthi kwafika abantu ke abalekiswe esibhedlela kucaba wafika esibhedlela sekeswelekile ke nomfazi yakhe akakholelwa uba kwenzeke ntoni yangulo akayazi uba kwenzeke ntoni. Wacaba ke latata ke ngoku usweleke kanjalo nje. Uthi into ze-autopsy uba ajonge uba usweleke njani upoyiziniwe okanye zange yenziwe yonke loo nto leyo. Uthi zavele kwacaba uba utata ufile ke akekho umntu oyazibula lwendlu kwacaba hayi udliswe ngabafazi emgidini. Uthi yaphela kanjalo kwinto yelaa tata. Uthi but ndashiyeka mna nesiso sakhula isiso. Wandibuza umama lo uba mntanam isisu esi ufundiswe ngubani na. Uthi ndaxoka nje ndathi i-boyfriend endandinayo indibalekile ayikho kwalapha elalini. Uthi wazikholelela isitori sam. Uthi ndagqiba isikolo ndagradyuweyitha ndafunda nje ndayile nesi ndiyiyo namhlanje. Umama wamkhulisa umntana njengomzukulwana wakhe engayazi uba ukhulisa umntana womnyeni wakhe, umnyeni wakhe phofu okhohlakeleyo. Uthi kunanamhlanje andiyazi noma ndiyichazele yena umama le nto yenzekayo, ndimchazele yonke inyani uba ndimo wafakwe ipoyizeni kokwa kutya waba ngoba afa umnyeni wakhe and utata womntana umnyeni wayendlwengula usuku nemini. Andiyazi noba ndimxelele na okanye izawumohla ubudlelwane bethu. Uthi guys ubomi bam ndisoloko ndicinga nale nto ingathi kuphisa ndiyifumane. Naso ke story guys. Uthi akayabi makathini na ningamcebisa nani uzazibona ii-comments zenu adicide uba ufuna uthini. Siphela kanjalo kwistory sakhe, and if you understand the story and ufuna ukuva more of the stories, make sure you subscribe on this channel, and thank you for listening until this point. Appreciate kakhulu, and yeah, I can't wait to see you next time. Bye.